na pots par. F5 kayo para. Click potion killer natin par. Okay, click potion par. Click potion. F5, F5, F5. F5. F8 nga kayo par i-open nyo nga yung open reso. Tara, pula tayo, pula. Pula na po, pula. Pula lang. Hindi porket may buffs ka, tatakbo ka na. Pula lang. Sige, pula lang. Loading pa iba ng kasama natin. Okay, pula lang. Abante ka ng onte par. Abante lang. Pag may dumaan ng taxi, patay kayo lahat yan. Ready. 3, 2, tara, guna, patawer. THN na. Ito, dibilibog. Tara, tulak natin. Dibilibog par. Dibilibog, palo SG. Ngayon na, palo SG. Sige, tumawid na low SG. Low SG. Pa-THN. Yeah, papaluhay daw. San. Sige, diretso, painin. Sige, painin. Sige, painin. Papatay isang piraso. Sige, tulak lahat. Sige, painin. Sige, tulak lahat. Yeah, tulak. Pajen. Tulak lahat. Pajen. Sige, tulak ka. Tulak. Wala may iwan para. Tulak pa dyan. Tulak. Wala sa likod niya. Tulak pa, luhay. Yeah, tulak. Sige, tulak ka. Atin lahat yan. Luhay. Tulak lahat par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Tulak. Huwag kayo kung nagre-render. Sige, tulak ka. Yeah, tulak po. Injuicy. O, galing kita. O, balik kayo, luhay par. Balik na, luhay par. Balik, galing dyan. Merma. O, luhay lang. Kalma lang. Luhay. Ayun na. Sige, wala tatawid para may galing buto sa. Gitapal ng kote par. Tapal. Gitapal yan. Sige, tapal. Wala tatawid para. Sige, tapal pa. Sige, lahat yung magkakasahod. Sa likod, pa-counter. Yeah, na-counter ko. Sige, tulak ka par. Tulak ka. Sige, tulak pa. O, base tayo. Base na po. Opreso na po. Opreso. Okay, opreso. Okay, off lang po, off preso. Alam manggigigil par. Sige, set lang. Set lang po, set. Trap city par pag nabuhay. Trapper tayo. Ready. 3, 2, 1, trapper na upper. Sige, katin nyo yung bumabalik. Sige, tulak ka. Sige, tulak pababa. Sige, tulak pababa. Kaliwa agad. Kaliwa. Sige, tulak. Sige, tulak. Paluhay. Sige, tulak. Sige, tulak ka. Sige, tulak sa dulo par. Sige, tulak. Samson pa. Kaya nyo yan para. Kinain nyo kanina yan. Sige, tulak pa. Sige, tulak pa po. Sige, tulak lahat para walang mabalik. Tatamaan kami sa likod par. Sige, tulak. Ito pag green pa. Sige, hawak ko pa par. Ito sa macro ko. Par, tulak kayo mga nasa quest par. Tulak lahat. Sige, tulak pa. Tulak pa mga boss. Tulak pa. Ang dami nyo pa. Sige, palag pa po. Sige, palag pa. Continue lang. Base na. Opreso par. Opreso. Pag nabuhay kayo, open reso par. Sige, opreso na po. Opreso. Sige, off lang. Sige, off lang po. Okay, off. Tiga. Tapak mid. Tapak lang. Ready. 3, 2, 1, tara, portal mid. Sige, portal lang muna para paunahin natin sila. Paluin tanawin tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, guna. Okay, tara, luwa muna para ito yung nasa trawing side muna paubos. O, tara, tulak na. Tulak pa Epen. Sige, tulak lahat pa Epen. Sige, tulak pa Epen. Okay, pabaklaan. Sige, tulak. Ito, nakatanga lahat. Sige, tulak lahat par. Tulak. Okay, tulak. Sige, tulak po. Tulak lahat par. Tulak. Huwag yung bypass pa isa. Ilalim tayo. Kanan. Galing sa bukan para. Kanan kayo. Sumagat kayo rito par sa kanan. Okay, kanan. Sagat kayo sa dulo par. Killer sa dulo. Setter, ibabaw kayo. Bukanan lang. Okay, dito lang. Ayun na, tapal. Nababa. Ito, tapal. Galing sa bukan par. Ginawat kayo na sa Epen. Sige, naawat kayo na sa ano par. Naawat kayo na sa luhay par. Sige, tapal pa. Okay, tapal pa lahat yan. May sahod par po. Pinang ina niya. Sige, palag pa. Okay, palag pa po. Sige, palag pa. Hindi tayo maubos niyan par. Okay, palag pa po. Sige, palag lang. Continue na. Sige, palag pa po. Okay, palag pa. Sige, palag pa. Base tayo. Base na po. Base lang po. Opreso. Pag nabuhay, open reso. Yeah, opreso. Yeah, off lang. Sige, set lang. Sige, paset lang. Yeah, paset lang po. Tara, mid tayo, mid. Ngayon na, mid po. BA na yung dapat i-BA. Mid lang po, mid. Yeah, mid po, mid. Tara, tanawin TH, paluin tayo. Isang piraso para baka matibigay. Tara, luwa. Sige, luwa. Patihin. Sige, tulak tayo, patihin. Yeah, low MP muna. Kaliwa kayo, tira kanan. Sige, kaliwa, tira kanan. Yeah, kaliwa muna par. Yung kaliwa. Yeah, paubos muna. O, pakanan, mga boss. Yeah, pakanan. THN po, mga boss. THN. Yeah, THN. Palo MP tayo par. Patulong kami low MP. Tanawin par. Ito pa, THN. Yeah, tawid niya. THN. Tawid. Reso pa tayo par. Tawid. THN. O, tapal tayo low MP. Tapal low MP. Tapal lang. Sige, dito lang. Sige, tapal lang. Sige, tapal. O, tara, tulak tayo. Sige, tulak tayo par. Ubus pa to par. Ubus pa to. Yeah, ubus pa to mga boss. Sige, ubus pa. Yeah, ubus pa. Paubos lahat. Sige, paubos. Yeah, paubos. O, balik kayo patawer par. Balik na kahit walang buffs par. Patawer. Tower yan po. Kinang ina nyo, tower. Sa likod po. Galing tower po. Kinang ina. Tagal nyo nasaran. Sige, base tayo. Base. Yeah, base na.
Base. Tara, pula tayo, pula na, para sakto lang. Sige, pula lang, patay pa iba, wait lang, kalma, paset. Tang ina, may tower pa sa FN, sige, set lang, set, ready, 3, 2, 1, tara, gunag, patawer. Tower. Dechen lang, baka may galing dibilubog ah. O, tara, tulak tayo, palo MP na, nakataligod lahat yan para pa FN, kanan kayo, kanan, sige, pa FN, sige, kanan lahat, para yung pa isa-isa para, baka mapatay pa kaya, sige, tulak lahat, sige, tulak, nakataligod yan lahat, sige, tulak, huwag yung paipasin pa isa-isa par, tulak nyo. Ye, tulak lahat par, tulak. Ito, ilalim sa bungang par. Ito, hawak ko ko sa dulo par. Ito sa makro par. Tulak ka para makaangat. O, paling likod, center, paling na. Bigay skill para sa likod nyo. Sige, palagpa. O, base tayo, base. Di tayo abutan yan. Sige, base lang po. Base. Yeah, base. Yeah, copy. Yeah, base. Green Dragon Ball. Yeah, set. Copy. Ilan seconds? 1. Ready. Tara, portal mid. Bilis galaw par, portal mid. O, tanawin lock, wala matataranta par. Tanawin lock. Tingin sa siyan. Sige, dito lang sa slide. O, kaliwa tayo para. Ready, 3, 2, 1, tara, guna, kaliwa, hydro lane po. Sige, hydro lane par. Yeah, hydro lane. Sige, tulak tayo pa hydro lane. Hanggang tanawin TH, puro pa ilalim lang ha. O, balik tayo, hydro lane lang. Ito, galing gitna. Dikitan niya par. 3, 2, 1, hitabon na par. Yeah, hitabon na. Sige, backpack, DOP. Yeah, DOP. Sige, palagpa. Yeah, palagpa. Sige, palag lang. Sige, tira pa. Yeah, tira pa. Opreso na pa, opreso. Yeah, pag nabuhay, pwede mag-open. F8 ulit. Yeah, set po, set. Sige, paset lang ulit, Yeah, paset. Yeah, paset. Turn, ilang seconds? Okay na, abila. Tara, green na po, green lang muna para baka may galing sa bunga na. Tara, paluhay tayo para paluhay, hindi paluhay MP, paluhay po. Paluhay. Sige, papatay niyan. Sige, papatay. Ito, pumapasok par. Sige, tulak na. Tulak paloob ba? Sige, tulak. Kanan tayo par, kanan. Tanawin no, kanan. Ye, kanan, puro paikot lang. Sige, puro pailalim lang, Ye, paikot lang. Hitabon na rin yung pink badge para. Hitabon na. Ye, hitabon na rin para. Para isang piraso inawakan kayo para kumalas kayo para matira. Ye, isang piraso. Sige, palagpa. Likod pa. Hydro lane, likod nyo, hydro lane. Sa likod mga boss, sa likod. Sige, palagpa po. Ye, palagpa. Sige, palag lang, continue lang. Sige, palagpa po. Ye, palagpa. Base tayo, base. Ye, base na po, base na. Ye, base lang po, base lang. Ye, base lang po, base. Ye, bay na yung dapat i-bay par. Pahapon nag-gain tayo par. Bay na yung dapat i-bay. Tara, green tayo, green. Pangit yan eh. Green tayo, green. Sige, green lang muna. Road tayo, road. Ready, 3, 2, 1. Tara, palo MP. Tanawin TH, palo MP. Ito, low MP mismo par. Low MP. Papatay nga nito par, isang party oh. Papatay nga. Okay, balik na. Tanawin tayo, tanawin. Sige, tulak natin par. Sige, tulak natin par. Kaliwa. Makinig. Kaliwa. Ako na bahala sa gitna par. Kaliwa. O, sa gitna naman par. Likod nyo. Paling, likod. Gago, huwag na kayo mikot. Paling, gago na ito. Nadibi na par. Likod nyo na DB na to par. Ayan na, putang ina, nagkamali kayo ng ikot. Sige, palagpa. Ye, palagpatan. Sige, palagpa dyan. Sige, palagpa tanawin para. Palagpa dyan. Sige, palagpa. Sige, palag lang, continue lang. Sige, palagpa bargo. Sige, palagpa. Ye, palagpa party ko. Sige, palagpa, continue lang. Sige, palagpa. Ye, palagpa kayo dyan para. Ubus kayo. Okay, base tayo, base. Para sumobra ay sa galing par. Makinig kayo sa command. Tangina. Yes, set. Umikot pa kayo, nakasalubong niya yung pink badge. Yeah, tara, tapak green. Ready, 3, 2, 1, tara po. Guna. Okay, road tayo, road. Para kita lahat, par. Road, drop city. O, tara, patiin. Ito, low MP lang. Wala tatawid para may manggagaling TH yun eh. Yeah, low MP, par. Kainin niyo low MP muna, par. Low MP muna, par. Nasa dulo. Paling na, tanawin, par. Tanawin. Hawak na, tanawin, par. Ito, TH yun, makapalo. Yeah, tulak. Ito pa, tanawin pa ulit, par. TH pa. O, ito pa, tanawin pa. Pink badge. Sige, tulak na ulit, par. Tulak na. Ito pa, Dragon Ball. Sige, tulak na. Yeah, sa atin yan lahat, par. Wala pa sisigaw, par. Tulak ka. Yeah, tulak lahat par, tulak. Ye, tulak. Sige, palagpa. Ye, palagpa. O, base tayo, base. Ulan sumigaw. Ye, base tayo, base. Ye, set. May mga nababypass.
Okay, set lang po, set. Okay, tapak mid. Ready. Tapak lang muna para, tapak lang. Sabay-sabay tayo magpo-portal. Ready, 3, 2, 1, tara portal na po, portal. Tanawin nok tayo, par. Paunahin niyo sila, par. Tingin sa akin, par. Tanawin nok. Sige, tanawin nok. Angat muna lahat. Sige, angat. Tutok sa baba. Tara, baba tayo. Okay, baba tayo. Sige, baba. Sige, dive nyo, pababa. Kanan. Kanan po, kanan. Hanggang kabila. Sige, tara, tulak tayo. Kabilang tanawin, par. Kabilang tanawin. Racing na yung patay. Sige, tulak kayo no. Ang ganda ng hawak ng kalaban, no. Sige, tulak ka, par. Tulak ka lahat, par. Tulak ka, par. Tulak kayo, par. Huwag kayo dyan sa state, par. Tulak kayo. Sige, tulak. Sige, tulak pa. Flashing pa, low MP para. Pareso kami, par. Pareso. Sige, likod pa. Sige, palag pa, buhay. Sige, palag pa. Sige, palag lang, continue lang. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Base tayo, base. Base na agad, base na. Opreso. Yeah, preso na po, preso. Napapalaban sa low MP. Tara, green na po, green. Yeah, green na po, green. Tara, pasabungan tayo, par. Pasabungan muna, par. Paunahin natin sila, par. Sabungan. 3, 2, 1. Tara, baba na. Hitabon na, par. Par, nauna ako. Sige, tulak ka, par. Paubos sila, par. Yeah, paubos na. Yeah, paubos. Hindi lalaban. Sige, tulak ka. Yeah, tulak ka. Low MP, par. Low MP. Yeah, low MP, par. Low MP. Sige, low MP. Sige, sagad na. Sagad palabak, par. Wala maiwan pa, sagad palabak, par. Palabak side lang, palabak side po. Sige, palabak side lang. Wait lang. Parekas muna. Yeah, parekas po. THN nagka-clash siya. Ready. Defense yata. Ready. Pa-MH. Ready. 3, 2, 1, tara, guna. Guna. THN po. Palo SG. Yellow SG, palo SG. Sige, tulak ka, palo SG. Sige, tulak, palo SG. Sige, tulak na, palo SG. Ito, ganda ng hawak ko. Sige, tulak ka, par. Sige, tulak. Ito po sa butas. Sige, kaliwa kayo. Tira na kanan, par. Yung sa butas side. Sige, palag pa. Sige, palag pa po. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Ito po sa butas pa, par. Dinive ko na. Sige, palag pa. Sige, palag pa po. Likod naman, par. Bawat yung likod, par. Likod naman. Likod po. Base na. Opreso, par. Kailangan wala marereso, para. Opreso. Tatambakan na natin. Dali. Preso na po, preso. Blue na mabubuhay, par. Blue. Blue na po, blue. Okay, blue po, blue. Kalma. Hindi porkit may buff. Tatak mo na. Sige, kalma. Kalma. Drapan nyo agad para ma-BA yung killer natin. Drapan nyo city, par. Ready. BA na. Ready. 3, 2, 1, tara, baba. Ito, G2 lang. Sige, tulak ka, par. Tulak kayo. Naunahan namin, par. Wala setter yan, par. Puro killer yan, par. Si H lang na ikinabang dyan, par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Tulak. Yeah, tulak pa. Tulak. Ayun, pa sa loob pa. Binasa loob, par. Ito pa. Meron pa, EG pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Hawak pa namin, par. Tulak ka, par. Tulak. Wala na, tulak, par. Tulak ka. Sige, tulak pa. Sige, tulak pa. Sige, palag pa. Base na yung mga nasa bisa. Sige, palag pa. Base tayo, base. Base na. Lalamang ulit tayo, par. Sige, base. Opreso. Huwag yung resto kalaban, yung nasa party nyo na lang resto nyo. Yes, set. Okay, paset. Ito nag-geno eh. Okay, hindi tayo drop city, par. Pa-upper tayo. Tara, pa-upper tayo. Dali, drop city, par. Drop city. Tara, pa-gen mga boss, ha. Pa-gen. Clashing yan, ha. Tara, pa-gen. Pa-enin yan. Dali, pa-enin. Okay, pa-enin lang muna, par. May nag-portal sa blue, ha. Ito, katin nyo. Tara, tulak tayo, par. Ito, galing G2, nuk. Manok. Tulak ka, par. Tulak ka. Sige, babawi tayo dyan. Sige, tulak nyo, par. Tulak lahat, par. Sige, tulak. Wala na kasi ring yan lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Sige, tulak pa. Sige, tulak. O, set na. Sa side lang, par. Wala papasok, para. Yes, sa side lang. Ready. Pasolar tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, pasolar na, par. Pasolar na po. Yeah, pasolar na po. Pasolar. Yeah, pasolar po. Palo SG yung flashing, para kaliwa kayo, tira ng kanan. Sige, tulak lahat, par. Tulak sa side muna, par. I-slide muna, par. Paubos mo na yung slide, par. O, tara, ibabaw ko langot, par. Ito, wala mo na tatawid, par. Wala mo na. Sige, dyan lang kayo. Abutan lang, par. Yeah, abutan lang, par. Isang piraso, par, sa likod nyo. Yeah, palag pa. Sige, palag. Isang piraso lang ngayon, par. Sige, palag pa. Yeah, palag pa po. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Yeah, palag pa. Pansinin niyo yung isang piraso, Iniko. Sige, palag pa. Yeah, palag pa po. Palag. Base tayo, base. Yeah, base po. Base na. Flashing mo pa. Okay, base. Iluluwa tayo, Rod. Okay, tapak mid. BA na yun dapat i-BA, par. Tapak lang muna, para. Okay, ready. 3, 2, 1, tara, portal na po. Nandito lang sa loob yung flashing, ha. Sige, dito lang. 3, 2,
1, tara, abante, patanawin mo. Sige, nakat na yan, par, nakat na. Sige, ubus na yan, par, ubus na. Sige, tulak lahat, par. Ito, galing butas muna, par. Galing butas, par. Yung galing butas, par. Yung galing butas, ito kalaban natin, par. Yung galing butas, par. Yung galing butas, par. Yung galing butas, sige, tulak ka, par. Tulak na konti. Sige, baril lang. Sige, sa'yo lahat yan. KYLR. Sige, palagpa. Sige, tan, palagpa. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Okay, sige, palagpa. Sel, tumayo ka dyan, Sel. Hindi ka, hindi ka pader. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Sige, palagla. Konti nga lang. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Palagpa. Base tayo. Base. Base na po, base na. Base. Trap tayo, blue. Blue na po, blue. Ayan, kabababa lang ha. Ready. BA na yung dapat BA. Ready. 3, 2, 1, tara, baba na. Baba na po. Tanawin tayo manggagaling ha. Enin lang muna par. Walk ka pa. Enin, walk lang. Tingnan mo nga ba natin, no? Ready, kanan lahat ha. Puro pagilid lang ha. Ready. 3, 2, 1, tara, kanan. Pasok ng nook, kanan. Sige, kanan. Sige, baba. Sige, baba. Sige, baba. Sige, puro pagilid lang par. Sige, baba kayo par. Huwag nyo kami alay par. Baba kayo. Sige, baba kayo par. Huwag nyo kami alay par. Baba kayo, baba. Sige, baba. Sige, tulak lahat par para makahit. DOP nga par, DOP. Sige, tulak ka par. DOP. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Palagpa ng bubuhay. Sige, palagpa. Kunti nyo lang. Sige, palagpa. Palagpa po. Sige, palag lang. Kunti nyo lang. Sige, palagpa. Sige, palag. Base tayo, base. Kunti naman ng kilan. 28 minutes pa lang pala. Okay, set. Okay, set. Tara, green naman tayo par. Green naman tayo manggaling. Green. Okay, green po, green. Tara, lohay tayo par. Lohay. Wag yan. Lohay tayo par. Lohay. Baka may lumuha dito eh. Lohay lang muna par. Lohay butas lang para. Ha. Okay, puro pagilid lang ha. Tanawin no kakanan. Ready. 3, 2, 1, tara, kanan. Puro pagilid lang. Huwag kayong guminta par para hindi tayo nasa side. Okay, puro tagos kabila to. Dibilin ha. Sige, tagos kabila. Sige, tagos. Okay, tagos. Hanggang dibilin. Sige, tulak ha. Dibilin lang. Ito, kating nyo. Galing dito. Ito, cut. Tanawin TH par. Kabilang side par. Sige, naawat. Sige, paubos ka muna par yung pink light. Okay, paubos muna par. Tapal setter ha. Tapal galing butas ha. Setter, tapal butas ha. Setter, tapal butas ha. Yes, setter. Ito, natapala ko par. Yes, tapal tayo, setter ha. Tapal tayo butas para. Tapal tayo. Yes, tapal tayo. Tapal. Patulong sa butas par. Patulong po. Sige, patulong ha. Sige, palagpa. Ubus pa to par. Ubus pa. Sige, tapal lahat yan. May sound par. Yes, palagpa. Sige, palagpa po. Yes, palagpa. Sige, palagpa. Palagpa buhay. Sige, palagpa. Base tayo, base. Base na po, base na. Okay, base na po, base. Okay, base. Eh, base na po, base. Okay, set. Ano, yung mail na, sa Discord. May nagkakwentuhan yata sa inyo, baka may nagla-live. Sige, set. Tarami tayo, mid. Portal mid na po, portal mid. Sige, portal. Tanawin nok tayo, par. Bilis galaw, par. Bilis galaw. Sige, luha lahat. Tama dyan, ha. Yung luha. Galing tanawin, par. Galing likod nyo, par. Balik ka, galing likod, par. Balik ka, galing likod. Sige, balik. Sige, naunahan, par. Sige, naunahan. Sige, tulak ka, par. Konti na yan, par. Hindi na makakabalik setter niya, par. Tulak lahat, par. Sige, tulak po. Sige, tulak. Sige, palagpa. Kinain tayo nun. Tatlo lang kailer na, no? Kinain tayo. Sige, base tayo, base. 30k, tsaka yung juicy. Sige, set. Okay, drop city par. Pag nabuhay, nasa dyan lang yung flashing. Drop city. Ready. 3, 2, 1, tara, pa-upper. Okay, pa-upper. Okay, pa-upper po. Okay, upper. Baba. Pa-gen, mga boss. Sige, pa-gen. Tulak natin pa-gen, ha. Pa-gen. Pa-enen po. Okay, tara, patanawin tayo. Kanan. Eh, kaliwa. Ito, baba ng gitna, par. Hydro lane. Sige, baba. Naunahan ko na, par. Okay, tulak lahat, par. Tulak. Isang piraso, par. Tulak lahat. Okay, tulak. Inasang gilid niya, par. Pansinin nyo. Sige, palag niya. Tulak. Hydro lane, par. Hydro lane. Okay, hydro lane, par. Tulak nga, par. Tulak. Wala na. Tulak, par. Tulak, par. Tulak. Par. Tulog, par. Tulog. Sige, palagpa. Sige, palagpa, buhay. Sige, palagpa. Nakakakuha pa. Sige, palagpa, tip. Sige, palagpa. Palagpa. Sige, palagpa dyan. Sige, palagpa. Ang dami niya pa. Sige, palagpa. Kuha pa. Kuha pa kung kaya, par. Kuha pa. Oh, base na. Base na po. Okay, pahintayin niya, par. Kulang tayo. Sige, base. Base na po, base. Clapping sa baba. Para green tayo, green na po, green. Saan? Sa Lohay?
Low high, low high. Tara, paluhay tayo, tara, paluhay, dali. Biyay na yung dapat ibiyay. Tara, dive nyo agad para. Dive nyo. Ito, galing butas para, yung galing butas para, patutok yung galing butas para sa atin lahat yan. Sige, yung galing butas para. Sige, ako na bala sa luhay. Sige, yung galing butas para. Yung galing butas. O, balik, luhay tayo par. Tingin sa makro ko par. Reso pa tayo par. Luhay na, bilis, dali, bilis kayo par. Susunod yung kabila. Ito, galing hotspot par, galing Epen par, tapal. Tara, tulak ka par, konti lang to par. Tulak ka. Sige, tulak. Pasok tayo baklaan para. Pasok baklaan par. Pasok lahat. Wala maiwan na. Sige, tapal tayo. Tapal. Ayun na, galing luhay, tapal. Setter pa ibabaw par. Ayun na pa ibabaw. Sige, walang luluwa. Hatak lang par. Atras kayo ng konti par. Para pumasok sila par. Huwag niyong ganun tapalan. Atras ng konti par. Atras ng konti par. Dadating Samson. Ayun na par. Sige, tapal lang. Sige, tapal. Ready. 3, 2, 1. Tara, labas tayo kaliwa par. Labas lahat. Sige, labas. Labas na. Labas na. Balik ulit. Sige, balik ulit. Reso lang. O, tapal ulit. Sige, tapal pa. Sige, tapal pa. Gago, ang sarap nyo. Pukin ang ina nyo. Next run. Pukin ang ina nyo. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Wala na. Pukin ang ina. Next naman. Sige, palagpa. Sige, palag lang. Continue lang. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Pukin ang ina nyo. Sarap nyo. Sana laging ganun. Sige, bis tayo. Okay, base na. Okay, base. Copy. Bumaba na. Tara, green tayo, green na po, green lang muna para, green lang, kalma, tara paluhay par, bumaba na ito, nakataligod na to, 3, 2, 1, hita mo na par, hawak ko na lahat, sige, tulak ka, tulak, wag, walang tutulak, yan lang, meron sa side para, yung sa likod para papansin yung guard yan, ito, tapal 30, tapal, ready, 3, 2, 1, tara, tulak ka par, 30 par, tulak na, para mabilis par, tulak na, paubos, sige, paubos pa angat, sige, tulak na, base na, yeah, base na po, okay lang, may error na sila par, okay lang, okay, bawas pa kung kaya, bawas pa sir, sige, palagpa, base tayo, base, okay lang, may error na sila par, lamang na tayo para, kalma, Yung pa rin clashing, boss. kalma, copy, sige, set lang, yeah, set lang po, set. Bigay, drop city nga para, drop city. After tayo manggaling. Tara, guna. Drop city par. Drop city, after tayo manggaling. Wait lang, walang bababa muna para. O, tara, baba na. Sige, baba na. Paluhay lang. Paluhay lang. Wala muna tatawid par. Wala muna. Walang tatawid par. Makinig. Walang tatawid ha. Dito lang. Sige, copy. O, babalik tayo upper. Ready. 3, 2, 1, tara, balik tayo upper par. Angat tayo, pa-bypass par. Kaliwa pa 30. Sige, kaliwa pa 30. Sige, tulak tayo pa 30 ha. Flashing yata rito. Sige, tulak tayo. Sige, tulak ka. Tulak. Bumaba na stage par. Ito, nakatalikod sa stage par. Nakatalikod lahat. Sige, nakatalikod par. Bak. Tulak lahat par. Ito, nadibina par. Nadibina lahat par. Sige, tulak. O, tulak. O, balik ng 30 par. Balik. Galing likod para. Balik ng 30 par. Balik. Walang bababa. Tatapal tayo sa pass. Tatapal tayo par. Ito, galing baba para. Ito, galing upper pala. Sorry. Galing upper par. Tulak ka. Galing upper. Tulak. O, balik tayo. 30 lang. 30. Dari. Ito, galing iwan para, galing tower. Sige, palagpa par, naunahan. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Sige, girit kayo. Sige, palagpa. DOP, MS, DOP. Sige, tulak ka. Ubus pa yan par. Ubus pa. Sige, palagpa. Sige, palagpa, Chipanda. Sige, palagpa. Sige, palagpa. O, base tayo, base. Buti na ng Base Dragon na, base na. Babato Dragon Ball. Copy. May tao sa base, may tao. Wag. Delikado par. Wait lang, pabuhay lang ako para. Nareso ko, wait lang. Wala pa. Wait lang. Hinihintay ko yung kalaban natin par. Hinihintay ko nasa green pa. Wait lang. Kalma. Drop city para. Tara, patubo tayo par. Huwag yung dragon para. Patubo tayo par. Sige, pa-bypass 30 lang. Pa-bypass 30 par. Pa-bypass 30. O, ito, tulak lahat. Sige, tulak lahat par. Sige, tulak ka. Tulak kanan. Kumorba ng kanan. Yung kaliwa yung iba par. O, galing tower par. Meron galing tower para. May galing tower. O, tara, clashing tower. Patawir. Sige, continue patawir par. Sige, tulak ka. Tulak. Kaliwa par. Kaliwa kayo par. Kaliwa. Tulak ka. Kaliwa kayo par. Kaliwa. Dito kayo sa kaliwa par. Sige, palaga. Kaliwa kayo. Yan, dyan lang. Wala tatawid para. Hatak lang par. Sige, tira lang. Wala sisigaw par. Reso pa tayo. Angat. O, galing baba par.
galing baba, par, galing 30, par. Continue pababa, sige, continue pasalubong kahit walang buffs, par. Ye, palagpa, sa baba, par, sa baba, sige, palagpa, sige, palagpa, continue lang, sige, palagpa. Base tayo, base. Nice, Laro. Nice. Yeah, base na po, base na. Okay, base. Okay, base lang po, base lang. Dragon tayo, green. Copy. Green na po, green. Yeah, green. Pa-30 tayo, ready. 3, 2, 1, tara, pa-30, par, pa-30. Walang matatakot, para. Waka, earn work, waka. Ito, katin nyo muna, par. Ito yung nasa looy, par, pakat. Yeah, pakat, putang ina mo. Ito yung nasa looy, par, pakat kami, gago. Uy, mamaya na kayo pumanik, par, nasa looy muna. Tara, palit tayo, 30, par, pa-emit nga, astatin. Yeah, tara, angat tayo. Kaliwa lahat, para, patubo, Yeah, kaliwa, sige, patawer, sige, tulak. Kaliwa, patubo. Kaliwa, patawer, sige, patawer, sige, kaliwa, sige, tulak natin, kaliwa, par, pahaula. Yeah, pahaula, sige, pahaula. Ito, galing Evel, tapal, dito lang kayo, par, dito lang sa macro, par. Dito lang sa macro, par. Yeah, sige, dito lang, par, ay, galing 30, par, sa pasalubong, par. Ito, naawat, par, patulak nga ng konti, par, patulak nga. Yeah, patulak, sige, patulak ka, sige, palagpa, reso pa tayo, par. Reso pa. Yeah, reso pa. Yeah, palagpa, sige, continue na pa, sige, continue. Sige, palagpa. Oh, base tayo, base. Base na. Patuloy ang dragon sa fast. Okay, copy. Matatambakan na, par. Nawawala na sila sa laro, par. Sige, set na. Drop City, par. Pag nabuhay ka-party niya, Drop City, par. BA na yung dapat i-BA. Wala pa akong command, par. Tumatakbo na kayo, par. Putangin na, maubos niyo ba yan? Sige, ready. 3, 2, 1, tarago na. Patubo na, par. Patubo. Kaliwa tayo, par. Kaliwa. Makinig ka sa akin, makinig. Puro pa kaliwa, par. Para pag may bumaba na SG. Sige, tulak ka. Sige, tulak ka. Sige, tulak lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Kaliwa lang, par. Walang tatawid sa kabila. Sige, walang tatawid sa kabila, par. Walang tatawid, ha. Sige, paparaan nilang, par. Kaliwa lang, par. Kaliwa. O, balik kayo, par. Sa pesto natin, par. Balik. Okay nang ina nyo. Lahat kayo mga kapatay. Bumalik muna kayo, par. Ito, galing likod. Sige, tulak ka, par. Konti lang yan, par. Tulak na. Sige, tulak likod, par. Tulak. Sige, pasok carpet tayo, par. Pasok carpet, par. Sige, ito pa, upper pa. Ay, 30 pa. 30. Galing 30. Sige, galing 30. Tulak ka. Sige, tulak ka. Sige, palagpa po. Sige, palagpa ng bubuhay. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Kasi daming galaw, par, nakalamang na tayo. Ayos mo ka. Sunod muna bago sumaway. Okay, base. Ayaw nyo panalo, gusto nyo balato? Yes, set. Sige, paset lang. Sige, paset. Sige, drop city, Wait lang, patay pa FS. Wait lang, wala pang command, par. Drop city. Ready, 3, 2, 1, tara, patubo. Okay, kaliwa lahat, kaliwa. Yung pwesto lang natin, par, kaliwa. Bumababa ng heaven yan, par. O, tara, tulak natin. Ito yung nasa tubo, par. Okay, o, tara, patawer. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Kain yan lahat, par. Kain yan. Yung nababypass niya pa isa-isa, par. Sige, tulak ka, par. Tulak ka. Okay, par, tulak tayo. Sige, tulak. Okay, reso pa tayo, par. Balik kayo, tower side lang. Balik kayo, para may pagtripang kayo. Tirahin niyo yung tower, par. Okay, reso pa tayo, par. Sige, reso pa tayo. Sige, tirahin niyo yung tower, para may pagtripang kayo. Sa manggagaling, galing 30 daw. Tara, tulak tayo pa 30. Tulak tayo pa 30. Sige, tulak tayo pa 30. Tara, baba. Sige, baba na, baba. Sige, baba tayo, nasa open yata. Sige, baba. Sige, nakatalikod lahat. Sige, tulak lahat, par. Tulak. Sige, tulak. Sige, tulak kanan. Sige, tulak lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak po. Sige, tulak pababa. Sige, tulak kanan. O, pasok ng baklaan, par. Bilis, par. Manggagaling 30, para. Tapal. Sige, tapal tayo. Alay muna kayo dyan, para. Tapal. Sige, tapal. Sige, dyan lang muna, par. Tapal. Reso nga, par. Patayin nyo nga. O, pasok tayo baklaan, par. Pasok na. Sige, pasok na. Pasok. Ito. Wait lang. Ito yung nasa luhay, par. Ready. Pasabungan tayo. Tatabi tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, pasok tayo. Pasabungan, par. Tulak tayo, pasabungan. Sige, tulak. Tulak. O, balik kayo, luhay, par. Meron ba? Balik kayo, butas. Luhay, pabutas. Sige, pabutas. Pasok pa namin TH kaliwa. Tanawin TH, puro pa ilalim lang, par. Ilalim lang, par. Kabilang side. D-lane, par. Inaawat ko na, par. D-lane, par. Yung D-lane, par. Lumalagpas sa inyo yung killer nila, par. Gitna lahat, par. Portal mid
mid yung mga nasa base par. Portal mid po, portal mid. Sige, portal mid. Gitna kayo, gitna. Gitna. Tingin sa macro ko, par. Tingin sa macro ko. Bilis. Tingin sa macro ko. Dali, portal mid yung mga nasa base. Dali, portal na. Portal na. Ikot cam. Dali, tanawin TH tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, tanawin TH tayo, par. Tanawin TH po, tanawin. Luwan ng low MP, par. Luwan ng low MP, pa Epen. Sige, pa Epen po, pa Epen. Sige, pa Epen. Sige, tulak pa Epen. Sige, tulak lang. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Sige, tulak po. Sige, tulak. Ito, nasa ilalim, par. Ganda na ata ko. Sige, tulak ka, par. Tulak ka. O, dito lang, par. Sagad kayo sa dulo, par. Manggagaling low MP, par. Sagad sa dulo. Bot spot lang. O, galing low haya. Tapal la. Sige, tapal. Sige, dito lang tayo. Huwag niyo lapitan. Pukin ang ina nyo. Sila may kailangan eh. Dito lang. Dito lang. Dito lang. O, likod daw. Galing Epen, par. Tulak la. Sige, tulak ka. Sige, tulak na. O, ngayon ko'y tumulak, par. Tulak na. Sige, tulak ka po. Tulak lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak po. Sige, tulak ka. Tulak. Sige, tulak pa. Kabilang side, par. Kabilang side. O, balik kayo sa pwesto. Ito, galing 30, par. Galing 30. Natapalan ko, par. Natapalan pa. Sige, natapalan, par. Galing 30. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Gago. Sige, palagpa. Sige, palag. Okay nang ina nyo. Puro kayo nasigaw. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Palagpa. Base tayo. Base. Nice run ulit. 300. Sige, set na. Boss. Sige, set. Tutukan nga kita. Set lang, set. Yeah, drop city, par. Pag nabuhay, par. Drop city. Tara, upper tayo, par. Nagka-clashing dun. Tara, upper tayo. Upper. Yeah, upper. Baba na, par. Galing butas yata, Samson, no? Nagka-clash na ron, no? Tara, paluhay. Yeah, paluhay. Ito, wag. Balik tayo. Yeah, iwan natin, par. Tara, iwan natin. Papasok tayo mid, ah. Iwan natin. Ready. 3, 2, 1, tara, pasok mid, par. Yeah, kaliwa. Patanawin TH. Ito, tanawin TH, par. Pailalim, par. Pamid. Dibilin pa mid. Sige, tulak ka. Dibilin pa mid. Gago, naglag ako. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Pamid, par. Sa gitna, par. Tanawin nok, par. Kabilang tanawin, par. Patulong kami. Kabilang tanawin, par. Na error tayo, par. Kabilang tanawin. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Nagdalag ako. Putang ina, nangyari. Sige, base na. Error tayo, par. May error tayo. Sige, set na. Yeah, set. Yeah, paset. Tara, blue. Dito sila kanina sa side na to eh. Yeah, blue lang. Baka may manggaling dito. Kalma. Ready. 3, 2, 1, tara, baba na. Yeah, baba na. Yeah, N lang muna, para. N lang. Sabay-sabay tayo, para. Sabay-sabay tayo. Tingnan nyo, kakampi nyo, para. O, tara, kaliwa tayo, par. Kaliwa. Hydroling, par. Kaliwa, puro pagilid lang. Yeah, kaliwa. Yeah, kaliwa. O, tara, pa-dibilin, par. Ito, ilalim ng tanawin, par. Ilalim ng tanawin, TH, par. Sige, kain lahat to, par. Yeah, kain lahat to. Sige, tulak po. Yeah, tulak. Kabilang side pa. Sige, palagpa. Ito, hawak namin sa gitna, par. Tulak na konti, par. Sige, ubus yan. Sige, ubus pa. Sa likod. Galing butas, par. Likod nyo, hydroling, par. Likod nyo, Dragon Ball, par. Likod nyo, pa-counter. Meron ba? Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Sige, palag lang, konti nyo lang. Sige, palagpa. Hindi pa matatapos to po. Kung nang inalaro to. Ang tagal, ah. Okay, set. Yeah, paset lang. Yeah, paset. Okay, set. Tara, green tayo. Green. Mabubuhay, tara, green. Okay, copy. Nakita ko. Wait lang. Kalma. Kalma. Narinig nyo na yung tanawin TH. Tara, road tayo. Road. O, tara, tulak tayo, par. Tulak lahat. Okay, tulak. Yung pa isa, par. Tulak na. Wala mo na tatawid ng tanawin, par. Bababa yung ano. Tara, tulak na nga. Sige, tulak na tanawin, par. Okay, tulak na lahat, par. Tulak na tanawin, par. Kaliwa. Okay, tulak na. Dali. Kaliwa, par. Dibilin. O, tanawin TH lang, par. Wala pa ba? Dibilin. Tara, baba na. Sige, baba na. Dibilin. Sige, baba na. Andiyan na kayo, par. Sige, baba na. Wala na babalik. Sige, baba na. Baba na, hawatin nyo nasa likod nyo. Sige, palag nyo. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Continue lang. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Yung W30. Sige, palagpa. Sige, palagpa. O, likod naman, par. Galing pinanggalingan niya, par. Tapal kayo dyan sa baba, par. Galing pinanggalingan nyo. Tapal kayo. Tapal. Sige, tapal. Base tayo, base. Sige, opreso, par. Opreso, para. Lagi ko pa ulit-ulit sinasabi yan, par. Opreso kayo. Sige, set na. Sige, set. 200 lang ha, 200 lang. Magpapapasok. Yes, set. Tara, green na po. Green. Mabilis ka, par. Green lang muna, para. Green lang. Wait lang, pasilip lang sabungan, para. Baka may manggaling likod eh. Wala mo na tatakbo, para. Baka may sabungan eh. Ready. 3, 2, 1, tara, paluhay na. Low MP. Yeah, ito low MP muna, para. Mismo low MP muna, para. Ito, nababa low MP. O, balik na. Tanawin tayo, para. Tanawin kaliwa, para. Ready. O, TN.
Tara, tin. Tulak ka pati. Sige, tulak. Sige, tulak lahat. Ito, kalaban natin, par. Ye, tulak lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Ye, tulak kayo. May manggagaling MP, par. Tulak na. Tulak lahat, tulak. O, portal side tayo, par. Makinig. Portal side. Sige, sagad nyo. Portal side tayo, par. Portal side. Dali. O, galing DB fence, ha. Galing DB fence, par. Pareso ko. Galing DB fence, clashing. Tara, tulak ka, par. DB fence, par. Tulak ka. Kahit walang buffs, par. DB fence tayo, par. DB fence. Sige, tulak ka. O, galing likod niya, par. Galing naman. Galing tower, par. Ye, na Geno ni Earn. Sige, palagpa. Ito, hawak ni Earn, par. Sige, palagpa. Tulak ka. Tulak ka ulit. Sige, tulak pa. Ubus pa yan, par. Ubus pa. Ye, palagpa po. Sige, palagpa. Kunting yun na. Sige, palagpa. Palagpa po. Ye, palagpa. Ubus tayo. Earn. Ye, palagpa. Oh, base. Sino natira doon? Amazon Revengers flashing Revenger. Yes. Green Dragon Yes. Copy. Yes, pasitang. Trami tayo, mid. Portal mid. Bay na yung dapat i-bay. Portal mid. Ye, pahil muna. Tara, low SG tayo, par. Mainig. Low SG po. Kinang ina mo, binulbul ka na sa run. Low SG. Galing DB fence kalaban. Guna. Pati Agent po. Patawir. Sige, tulak ka, patawir. Ye, tulak. Sige, tulak lahat, par. Tulak. Walang mga bab yan. Sige, tulak ka, patawir. Ye, tulak. O, portal side lang tayo, para. Portal side lang. Dali, lapit lahat, par. Pasilip ako. Sige, dito lang. Ito, tower. Galing tower, ha. Par, galing tower. Portal side lang kayo. Huwag niyo itulak gano'n, par. May manggagaling likod natin. Sige, sila naman lalapit. No, titira lang kayo. Sige, reso lang, par. Reso. Tulak ka na konti, par. Tulak ka. Sige, tulak ka na konti, par. Para makareso. Tulak ka. Sige, tulak. O, galing likod, para. Sige, awati ko, par. Galing likod. Sige, naawat ko. Ginawat ko. Sige, naawat namin ni Astin. Sige, parang nyo. Likod naman, par. Likod nyo. Sige, tin. DOP mo lang. Ako na bahala. Sige, tulak. TH naman, par. TH. Kung naubos nyo. Oh, base na. Ano akong Anli? Gagi. Base. Benta ka lang, gago. Naipit niya ako. Base na. Ang Sonic ka sa taas. Thanks. Habol ko na lang yung clashing. Tara, mid, portal mid, pag nabuhay, par, portal lang muna, kalma. Tara, palo SG tayo, par, palo SG, nakataligod yan, para, palo SG, baka maperwisyo kayo. Sige, palo SG, par, dibilubog, par, sagad sa dulo, sige, sagad, gago lang, setter yan, par, tulak ka, puro killer yan, par, tulak ka, nagpapasinda kayo, par, tulak ka, di, tulak, sige, tulak, gago. Andun lahat ng setter natin, nakita ko naglalakad. Gago yung AC. Galing DB clashing. Sige, sige, set tayo, set. Para may error tayo, para tingnan mo yung score. Sige, set. Tara, green tayo, green. May error tayo, mabilis galaw, para may error tayo. Dali. Set lang po, set. Pahil muna. Ready. 3, 2, 1, tara, palo MP tayo, para palo MP. Okay, palo MP lang muna, para wala mo nang tatawid. Kalma. Ready, 3, 2, 1, tara, guna. DB fence, par. DB lubog. Sige, tulak lahat. Ubus to. Kaliwa kayo, tira ng kanan, par. Kaliwa, makinig. Kaliwa. Dito sa mako ko, par, kakaliwa ka lang, par, napakasimple. Kakaliwa ka lang dito, tira ng kanan. Ito pa, meron pa kasunod lang. Tapal pas. Sige, lahat kami sahod, par. Tapal pas. Sige, palagpa. Tapal pa. Sige, tulak ka. Oh, base tayo, base. Yeah, base. Base na. upal yung mga base na po, base na. Okay, set. Okay lang. Sige, set pa. Okay, paset po. Hindi tayo abutan yan, par. Tara, green. Okay, green na po, green. Green lang muna, para. Kalma. Ready, 3, 2, 1, tara, guna. TH, yan lang muna, low MP lang muna, para baka may manggaling tanawin, ha. O, tara, tulak natin. Sige, tulak, patawer. Sige, tulak. Sige, tulak. Patawir muna, para makinig, ha. Patawir. Sige, patawir. Dive nyo, par. Dive lahat. Tulala na naman, par. Tulala lahat. Oh, low IP naman, par. Palin likod. Low IP naman, wala tatakbo, par. Tulak lang. Sige, tulak. Kinasarap. Sige, tulak lang. Tulak. Sige, tulak pa. Sige, kuha pa. O, base tayo, base. Par, putangin na yun. Ayan na naman, naulit na naman kayo, para. Yeah, base. Tara, pula tayo, pula. Pag nabuhay, par. Pula lang. Walang luluwa, para. Hindi porket may buffs ka na, luluwa ka na. Sige, dito lang, par. Yeah, pa-buffs lang. BA na yung dapat i-BA, par. Wait lang. Ayun na, dumana Samson na. Ready, 3, 2, 1, tara, guna. Yeah, guna. Dumana. Sige, tulak lahat. Yeah, tulak. Patawir. Ito, kanan. Si H, par. Yung bill nasa kanan, par. Sige, tulak lahat, par. Tulak. Wala na. Tulak lahat, par. Ubus yan, par. O, portal mid, par. Pag naubos, ito pa, meron pa
likod nyo. Likod pa. Yeah, likod pa. Base tayo, base. Una lang, beto na lang. Okay, kalma tayo. Sige, konti lang yan, par. Hindi tayo abutan yan, par. Okay nang ina, papaputol ko yung titi ko. Okay, set. Trap portal, green. Yeah, green. Hindi tayo abutan yan. Tingnan mo, tayo nalalamang. Patay silang lahat. Sige, set lang. Green lang muna, para. Green lang, tara, tanawin lang tayo. Ay, dito lang, low MP lang para manggaling tanawin, ha. Ito, tanawin niya. Sige, cut. Katin nyo. Wala namang tayo, para. Tulak ka, par. Tulak ka lahat, par. Tulak. Wala papaiwan, par. Tulak lahat. Ito pa, tanawin. Wala tatawin, par. Tanawin pa ulit. Tanawin. Sige, tapal pa. Nauna ako, par. Sige, tapal pa. Sige, tapal pa. Lahat yan may sahod. Sige, palagpa. O, tulak ulit. Sige, tulak pa. Tulak. Sige, tulak. O, dito lang, low MP lang. Reso pa tayo, par. Isa, par. Inset. O, patay na. Baba na low MP, par. Pag-green tayo, pag-green. Dali. Baba. Pag-green. Bilis. Portal green yung mga nasa base. Facing low MP, par. Sige, kalma. Tapal tayo, ready. 3, 2, 1, tara, salubong ulit, par. Yes, salubong ulit, par. Naawat. Ginawat ko, nawat, par. Naawat. Sige, walang papiba dyan, par. Sige, tulak po. Ye, tulak pa. Ye, tulak lahat. Sige, tulak pa. Ye, palagpa. Sige, palagpa. Iwas sa kape, par. O, ali. Sila naman lalapit, eh. Base. Okay, set. Okay, set lang. Okay, paset lang. Okay, set. Okay, set. Trap, portal mid. Sige, paunahin nyo sila, par. Sige, paunahin nyo, Samson. Sige, portal lang, ha. Ready. Sige, dito lang, ready. 3, 2, 1, tara, tanawin stage, par. Sabayan natin, tara. DOP. Tara, tulak tayo. Sige, tulak tayo, para. Walang killer yan, para. Sige, tulak lahat, par. Tulak. Luwanan, low MP, palo MP, par. Palo MP. Sige, palabak. Sige, sagad, palabak. Sige, sagad, nakatalikod dato. Par. Babakbakin lahat, sige, tulak lahat. Sige, tulak po. Tulak lahat, par. Par. Inababypass ka pa, sige, tulak. Sa side pa, par. Sa side, par. Hawak na, sa side, par. Hawak ko na sa side, par. Ito, patulak sa side, par. Pero pa sa side, par. Sige, tulak. O, dito tayo, par. Tingin sa macro ko, par. Reso pa tayo. Bilis, par. Ang dami nyo na namang galaw. Okay lang, ina nyo. Magagaling ba kayo? Ito, galing side, tapal tayo. Sige, tapal. Walang sasagad, par. Sige, tapal lang. Sige, tapal pa. Sige, tapal. Sige, tapal pa. Sige, tapal pa. Sige, tapal. O, balik kayo sa lane natin. Balik sa pwesto natin, par. Balik. Ito, lubak naman, par. Naawat pa. Naawat pa. Sige, tira lang. Bigay skill, par. Sige, tulak ka, gago. Ubus pa. Yung astar, par. Ito sa macro ko. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ubis tayo, par. May error na sila, para. Kalma. 3 minutes, para. 3 minutes, par. Ako muna. Intindihin nyo muna ako, par. Set lang. Set. Paset lang. Kalma. Wala magmamadali, par. Wala, BI na yung dapat i-BI, par. Para isang wave lang tayo. Sige, tapak green. Sige, tapak green. Copy. Ready. 3, 2, 1, tara, portal green. Portal lang muna, para. Portal. Road tayo, par. Makinig. Road. Para kita natin tanawin, para. O, tanawin muna, par. Par. Ito, low MP pala. Sorry. Low MP. Kumukurba na yung low MP, par. Yung low MP, par. Kumukurba. Sige, palagpa. Sige, palag. Yung low MP. Sige, tulak nga, par. Tulak nga. Sige, kuha pa. Sige, palagpa. O, base tayo. Base. Par, wala na mag-i-scout, par. Sama lahat, par. Di ko kailangan scouter, par. Sama lahat. Yeah, base tayo. Base. Sayang skill niya, par. Baka maka-geno pa kayo. Malaking tulong ngayon. Sige, set. Sige, set. Sige, paset lang. Sige, tapak mid lang. Sige, tapak lang. Kalma. Ready. 3, 2, 1, tara, portal mid po. Sige, portal lang. Tanawin lang tayo, par. Makinig. Dito lang sa stage lang. Ready. Babalik tayo kabilang tanawin, na. Ready. 3, 2, 1, tara, kabilang tanawin, par. Yung pa isa, para. Kabilang tanawin. Sige, tulak lahat, par. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Kabilang tanawin. Sige, sagad kayo tanawin. No, tanawin TH, par. Tanawin TH. Ang dami, tanawin TH, par. Babarilin lahat, tanawin TH. Sige, angat. Tanawin lang maglalaro, para. Tanawin lang muna, para. Parikas. Ito, galing bot spot, para. Galing Epen, tara, ready. 3, 2, 1, tara, luwa tayo, Epen. Luwa tayo pa, Epen. Sige, luwa pa, Epen. Luwa. Konti na lang yan, para. Galing clash yan, para. Konti na yan. Sige, tulak ka, par. Sige, tulak lahat. Sige, tulak. Ubus yan, par. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Continue pa. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. Si 8, sa gitna. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Continue na. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Palagpa. Sige, palagpa na bubuhay. Sige, palagpa. Base tayo. Base. 1 minute na lang, par. 1 minute. Sige, base na po. Opreso, para. Wala mag-o-open, na. Okay, set po. Set. Okay, paset. Okay, copy. Set lang muna. Set.
Yes, set lang po, set. Tara, portal mid. Yeah, portal mid po, portal mid. Yeah, dito lang, ready. 3, 2, 1, tara, tanawin TH par. Oh, balik, DB lane par. Balik ng DB lane mismo, DB lane na nga. 5, 4, 3, 2, 1, hitabol na par. Yeah, hitabol na par. Parikas ulit, sige, tulak na po. Yeah, tulak lahat, sige, tulak. Kabilang side par, tulak lahat. Yeah, tulak, kaya si H. Bantayan niyo si H par. Yeah, tulak ka, sige, tulak po. Yeah, tulak lahat par, sige, tulak ka, sige, palag pa. Yeah, palag pa. Yeah, palag pa. Basta base. Sige, palag pa. Sige, palag mo pa. Gago, ba't di ka nakakapatay? Sige, base. Okay, base. Saka iluluayan. Lohay. Okay, drop city nga par pag nabuhay par. Drop city. Wag na. Delegates, wag. May nabuhay par. Susundan tayo niyan. Tara, green na lang. Green. Yeah, isang city lang naman yan. Tara, green tayo. Lohay tayo para lohay. Yeah, lohay. Eto, low MP. Clashing par, low MP. Yeah, pa low MP. Tulak lahat par, nakatalikod. Sige, tulak lahat par. Tulak. Kakainin lahat para. Sige, sagad. Ubus yan. Sige, sagad. Palabak tayo. Palabak. Yeah, palabak ka. Oh, galing likod. Epen po. Sige, tulak Epen. Yeah, tulak po. Sige, tulak Epen par. Tulak ka par. Tulak, ito hawak po. Sige, tulak ka. Tulak Epen. Sige, tulak pa. Yeah, tulak po. Go wild. Nice game na yan par. Panalo tayo dyan. Shubi na yan par. Susuotan na ako ng medal. Okay na, hindi naman nanalo yan. Sige, go green na par. Takas magkuman talaga, pag kunain mo. Nice game. Wala na. Nice. Nice G. Lakas mo talaga, Tata Emil. Kaya pala nagdalag ako, ulan pala. Swerte.